Hamas ki leader na bunker da lotlaga commander sing sinaba lanbung da thadokle Israel Defense Minister. Palestinian terrorist group Hamas ki leader Yahya Sinwar na Gaza City da laiba bunker da lotlaga lairi aduga mahaki commander sing na Israeli forces ki makuta sinaba lanbung da thadokli haina Israel ki Defense Minister amadi Israel Defense Forces IDF ki retired General Yob Galat na phongdokre. Galan na IDF officer amasung lanmi sing dawangang bada wafam si phongdokibane. Gaza Strip ta IDF ki anoba operation plan singsu galat na approve ta ukhi haire masigi operation plan ase Gaza City da landabagi oiramba yai haina thajare. Gaza Strip ta IDF na yamna khumang sauksile amasung lan hek hobadagi Hamas ki commander kaya marum hatokre haina Defense Minister na haike. IDF na Gaza City da sangsin haukiba October 3 ke Nihat paku budhi oikiba Mahaya Sinwarbo hatokani haina galat na haike. Israel na Gaza Strip khudum chansilaga thamgadaure. Palestinian Hamas militant group amasung Israel gi marakta soknaba lan ase ngarang tha ama chapchana fabaga iroina na Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na Palestinian million 2.3 rom leiriba Gaza Strip khudum chalaga thamgani haibagi khwaidagi mayek sengba wafam oina lan matungda Gaza gi security gi mapung oiba daita adu Israel na matam kaktana paigani haina phongdokre. Israel na Palestinian singi mahut sinaba Indian worker lak ama nek na bahotnare. Haukiba October 3 Gaza da base tauba militant organization Hamas na Israel gi khathang ba sarukta sathiraba landa ama chathagiba matungda thabakta gi lokthokiba Palestinian singi mahut sinaba lokholakpa khongthang amada Jews laibak asina India dagi worker lak ama nek nanaba midyang changlakli haire. Israel gi attack leban nanaba India gi laijaba thauna pumnamak sizinanaba Iran na haijarakre. Iran gi President Ibrahim Raisi na ningthokaba numita Prime Minister Narendra Modi ga phone da wari sanaba amada haujik thokliba conflict asida Gaza gi mathakta sathariba Israel gi thabak sing adu leban nanaba capacity pumnamak sizinanaba India da haijarakre. NATO na Cold War Treaty suspend taukre. Russia na Cold War matam gi yamna maruoiba treaty dagi tokthokiba maramna Military Alliance NATO North Atlantic Treaty Organization na treaty asi formal way na suspend taukre haire. Treaty asi da sign taukiba NATO gi member sing na masida makata na saruk yararoi haina alliance asi na haike. Cold War rival sing na ngamkhaida natraga neutral oiba area da lanmi thomjin na bagi thabak tawdana bagi damak Conventional Armed Forces in Europe Treaty asi sign taunakiba ne. Russia na treaty asidagi tokthokiba maramna NATO gi ally sing na treaty asida saruk yaba ibase oithokpa yaroi haina NATO na haike. Russia gi oinasu treaty asidagi toknaba laikhai tare haina ngarang angan bada laukthokhe. NATO na treaty formal oina suspend tawrabasu military gi khudong thiningai oiba kaya ngakthongnaba pukning lepli haina phongdokhe.